Tractor Association Committee Atum Kolonga Aggregation along Krungching Sai amai kepadopon Nijang Karbi Anglong Arlo dongkamukam pen Tractor Association Committee Atum Kolonga Aggregation along Chuklem Chodam Kemisenji Aphan Pumat Haponsi Tractor Association Committee President Borlongki Pator Pen Secretary Alvin Teron Atum Cepatir Piponsi Kadu Kawe Tractor Bek Rapet Dam Rapet Celangsi Krungching Sai amai kepadopon Lapen labang so akam mati traktor bek rapet dam rapet atum an ke ador amui lahai sita epong atengsi klempon nangji lapen madu abang pusita abisi akeli enlong le lapen ador sita pajumlong le paonglong le kadu kawe ador ateng la lapen bang phanta pachilut nang ne emethang sita me chilut lete chok lapen jong si komat ne abang phu patoy tepen abisi akeli en lote insai ponvek ji pusi ningje pon Secretary Alvin Teron ahen pen lam thejai pon lapen labang so Tractor Association amhang kipathek pon lake ningkan surhini rakre pho aningkan si amhang pathek pon lo lapen labang so krungching sai amai along aningkan bang ason thak si mate Tractor wek rapet abang putin atum aphan sita choklem chodam ke mesenji pu aphan pumatha ponsi non ke bang ji lang aningkan ansita lapuson choklem chodam me dam me ji aphanpu matha ponsi amlong sarpo aroy apam volok pen hanbe bilok pen thokjir ponlo lapen se sita me arklipon sita me vomud vokan sita me ponsen bilok mate bi vo akan angphor angthin sita mepon ep lapen jedip jenap sita ave pusi pherangke athengno nang pachinidun dongka mukam pen Robinson Rongpi TK News asai hemlong bertanang peleng ini ben ke thare Borlongki Pator lapenali tum pini kupia jokse pinil na ke bang lo itum mane aso jokse ke bang ya thela bang aningkan bang la pu amlong sarpu han ke thoke jir la pen itum Tractor Association pen ke claim dam na hok la men itum dam vi dam wong ke claim itum purek the na hok bang hu long le ke claim long le jang le bason tractor ke me long le pu kam me sen ya phansi ke thoke jir phansi ke bang lapenali tum la Tractor Association kumantu ningka se ame hang pat itum la bang mahang pat theke 2015 aningkan pen ingkan surina ke pho lapenali tum la bangso Tractor Association ong piningan 2021 aningkanan tractor hungan sipang rumben sing litum pidak piknik ke pini pudam ete pininge sapo ke ong le sitami pini ai hak tum pini kas tora do charan joksi tuning pen pini kamle phai ke ong ke dak pu wes kar biang longan ang tonan pum delo hapu wes an mangke wes pen wes an bai le pinana an mangke nitum hum trokep ke abad dolo lapenali tum la bangso Tractor Association skula karbiang long la wes karbiang long hana tim ne tum pinela karbi methang rara tum hana litum asap so ke joy pen war sai la son pipon do mang WhatsApp people mane do alam lo lamang e pinan la daily basis punon mane sangti ke chawadam harlong chawadam tamin itum la so alang we te bokhet pupe la halong te adim itum mena sungkrung pusami adak ajor ki jum mane han dorde pupe chat asan mangke itum ta rihai pondet mane son adors udim ta lang rai po ajor ki jum mane itum ta chilut lecit alang tum hanta Agustus siksak cit aso farman hedi itu mana son asi aku thokon pom tul penani tum rapon ni dulu lapen tuar li pene akai nu putame tum isi humni thom thon son akera be dulu lapenang ni tum la bangso association Jepang room der pena finali tum kupine akimi tuwara son thek ponong lo manali tum la bangso association la sengdet pena fit la bang ke thek ponong mane thek ponong golam lo lagi damtang halapan ma prang bangke poverty lar pen bangke pan ong ode la de non ningkan pri phong bong bangke kimi ulam la somai non Jepang room lo kidam mane a group pen non son pini rong berong thak dongka punon puwes kar beng long nani na akam ki claim puvisi tadi bang king sang aso hang hipen minang tractor pen cepa doi ya son pino akam pajitang group son hadi tractor dampar pini hak ki damun e thai tani tumang ke dam un la son ta pinan kijo ki gom la son si tumang pinian bangke mane kijo chela son he mane ningkarong son si thega mong lo penali tum la
pini la litum karbi hijan pini sung det boy det la hulang litum koson la kerap pipon ji mala bang so la bane dor det pecet pula bang so la hut hai la so hut bang ta pipon ni tum non ko bang ke rada phan to pining la pini ani chikin kam son ke bang pining ta la chok ti phejo bang ke mumut bukan tami era son lo bu bang ta thang chenap ni chikup ke pare pratsi dolo lapen bi bang ta thang siksa phe thubup ta be jara be la bang ta mission son lo si tum bang ning che pon lo ke bang ya ning kan ta 500 se mani tum tractor association ben lo la tractor driver lo labor tum ta so si jang je me ke mission ni phan son si je thek pon long lo pining bang lapen isia misus ki pigang tung la bang ke non ke bang gilang ni tum bang ke lo tractor association west kar bang long puking sang so avelo ni tum kar bi ham phang si sop so kar bi det si do lapen pini jog je pe kar bi tum pini kam pini sai ki claim jan jan non tum bang ta bang asu phan pasung si pin mi thang ta pador group la so phan sini tum bang non ku anta body pon hai body pon bom lo lapen asap so ke pleng play la bang ke dulong ke cheng mane haprang bane pane delo non si ningkan pli pho ang bong si pata ku ka chingrum thek lo mati aso ang bong si la bang rada phan ba pachingang tung non bang ke ningkarong pon thela lo pinan kar bi tum hane tum detta mane jat asai chuklem choda ma link sita ni tum bang pador undo ya lo je asi long patin son ke mesen na joini rat pen hedi hirmi ke mesen na rat pen apan sila aduh Nilitum tarik sirkep tarik kris sirkep arni pini nilitum dak budiri safol do ponlo nilitum ladak budiri safol pini kedolong labangke nilitum kachingrum amai lo lapen isipen ke budiri safol lo nilitum hini amai sikedo pini nilitum ladak budiri safola mailong bangke lake kopi posi nilitum chingrum nangkok ma kolote lalo je kedam tanga por an ke nilitum paklong kamalong song thomdo hala bang so song thomalong pensi nilitum asong tinta aja kong der la song nilitum thaidam lo si pini bangke KSYC lapen usuka atum sitami alang litum det kolote lang tunta ke klema bang sapso akatiku bukok la song alang tunta che thaidam long pen pini nilitum ladak paklongkam head branch alang litum yang cipok dulu lapen nilitum alang litum kopi kuson sinang cipok dulu ma pulote je Karbi Student Association hello Karbi yang long ke tang nai KSA lo uthek dam long si alang litum sami nilitum long cipok dulu pen nilitum sita me ningarong lo alang litum nilitum long nang cipok dulu po pen none prang ke bang ji an abang ke nilitum intang kring pen paklong kampan nilitum misen asai nilitum klempon po sipo nilitum KSA Harghar Regional Committee pen isi kachurumi melam the abangala lo paklong kam KSA head branch lo aprang penon kachilar ang thek bangala lo non ladak head branch lo bangke isi aprang song thom song pli ke dukok penajok ke aketikuk alang tu meja theglong lo la solo aketikuk lo meja theglong pen pinilang tu uwe kimi tum doan hopta ne aprang pelang litum chingrum si chingwai chingsai lo la sinon ilitu he kisung apor hut ilitu eklaivet dolo pulodang te ilitu la angsa se ekhe farman longre farman litum kachisong bang aja kong hedung duji polang litum matha sipini KSYC pen cenglo usuka lapen KSA isiwet abang so KSA long polong arjap hipen jesong rap penang polang litum asemi en pen sipini labang so
KSA Paklongkam head branch budi di support long seng pon lo nasi ini tum karbilo charli asong harap jiran kumuti pen kacurukang tung bang alalo lason thak haksi ini litum kaduk awe along kaprek karbiang long ahawar arlo setame Paklongkam ariso yang we kimi tum kemat ha son thak haksi along tin along setame ahawar long setame non asot Paklongkam atum asana asong ke paung ipen eklai vet karbilo charli asong atum long cirap cetodun pen langsung sejak kong orang pidun bosan deh eletum non ke sungai por bang karjap tipen eletum ke sungai long kacisong pon jajak kong long bang tang pon ragi busun eletum matha po lasalang eletum lapuson kimat hat hek awe kimi eletum duuna lang busun eletum alang eletum han curu pon lo nasipini labang so KSA head branch Paklongkam hawar aphan laan so selang litum bicari pon kimi senje phan litum mahin basami alang litum ban biljume pajir lo la penil litum mahin basami un an bang bidi suri ki pidun dia phan sin litum ta kaduk awe tame pini labang so amai long nang cetong mun pen bidi suri pidun lo lasi asong kaprek ka jesong lo tame litum regional committee pen chenglok Central Executive Committee lapen labang so branch long letum cingrum pet pen pilih bang ke klaivet dopo lapen beloghad hawar mate Paklongkam hawalong kisung ke boy do an bang ke letum cerap cetup pen si pini pen bang ke letum ajap thip pen he farman long re farman tu ke cesong phan bang ke kengkam tijor cheng pon po besi ka do kawe true media pen ka do be kar biang lo ra phan da pen pe chini lo las lapen la son